نحمده ونصلي على رسوله الكريم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم. Rohingya Investigation Team or message yiánore zedún fúnibo beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijjar message yián añárar Rohingya koumor uore ehón aiccé de hálot yiánor mutallek. Añárar uore soli giyói de hálot hínottún añára ki cíki faijjí? Héçe bútore añárattú hoto kissú monot asé, hoto kissú añára foórai félaiyí. Yián añárattún nizoré nize beca beci buzí sindiyóre kodom tula foribó, héndilla buzí sindi hotábattá yó hoón sá. Allah taalaye ki hoiyé de, "إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون." Becók mumin ókkol beggún bái bái, tuáñra afosor maze milamici goríyore solo ar Allah taalaré dhoro. Allah taalaye taake tuáñrare rehem goré fán. Toi ziníc iín añárattún buzí sindi saiyóre ham gorá no foribó né? Añára nizor motolobolla buliyóre añára ki nam hoó, óiya noiya giya hodún hotá hoiyóre koumor bútore entecár, koumor bútore forok forok mani alada alada koum zora bator dóilla ói zagói de ek kisimor hotábattá ókkol kiyólla hoóir? Añára areggúa báiyoré kiyólla héndilla goríyore nuksan gorír? Yar baade Allah pake ki hoiyé, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Añára Allah taalaye ki hoiyé de, ar tuáñra Allah taalar rosíre sáte dóro, afosor maze tuáñra ek ói táko, fathafáthi no goijjó. Toi añárar bútore hodún fathi, idún fathi ónor zoriya no, añárar uore ducmon ókkole edúkkun zulum gorí faijjé de. ARSA re zodi nuksan goródde óile argún kúci ór, híinore nuksan goródde óile argúne none nizam mari roiyé. Toi endilla ki fathafáthi maze nuksan híyan no né? Allah taalaye behétor zane, beggúnottún aró behétor buzé de hétolla no né? Allah taalaye musolman ókkolor uore ayat ókkol iín nazil goijjé de. Tuáñra afosor maze milamici gorí táko. Ar Allah taalaré dhoro, Allah taalaye taake tuáñrare rehem goré fán. Ek to híin. Arekkán óiye de ki tuáñra Allah taalar rosíre mozbutir sáte dóri táko. Tóile tuáñra afosor maze fathafáthi no goijjó. Iín Allah taalaye kiyólla añárar uore, onorar uore nazil goijjé de? Añáralla híin faida de, híin behétor de hétolla no né? Allar rosíre dóri táko mane ki? Añárattún fathafáthi no goijjó mane ki, zodi añárattún ek ói táka foré de, zora bator dóilla síra síra no. Allar rosíre dóri tákon mani, ói, añára Allah, ki nam hoó, zeçé ze ham gorír gorír, Allar nobiye hon moukar maze, hon hálotor maze ki goijjé de, ziníc híinore samne rakíyore añárattún héndilla goríyore za foredde. Yián óiye de Allar rosíre dóri tákon mani. Zeétolóti Bormá namor dec ekkán boinné, héette no, bolke híyar oddó agelóti añárar uore iín Biharor elakattún, Biharor eriyattún, Biharor noóile hañsé kinaror elakattún aiccé de Mog zati koum iín, iín honó orijinal eriyan no. Lekin híya óti aij foijjonto híin honó aijja sirif Bormá sádin óiye buli, Bormá azad óiye buli endilla ór héndilla no. Bormá azad óiye de to azadir moukar maze añárar koumore ítara beggúne planning goríyore, siyasi levelot óti aró oinno oinno mamalar maze fissá félai di félai de, taaki añárar koum komzur ói zagói. Tóile accá, añárar koum to komzur ói gelgói, sarimikkattú besahara, sarimikkattú bebos ói giyégói. Hókumotor héçe añárar koumor honó powerful manúic nái, military bútore añárar koumor honó nojuwan ókkol nái. Tóile añára cíng sára, ki nam hoó, óroin hoó de híinor mesal ói giyégói. Bolke cíng sára óroin no, cíng sára óroinor sóot dóilla ói giyégói añára, nehayot komzur. Tóile ela cíng ziyóttor maze nái, aró óroinor só, mani cóñço bacca zodi ódde óile, dáiyoré yó basi no faribó, héntunu meherum ói giyégói. Cíng táite to ducmonor loiyóre ek sát óile mukabela gorí faitto, honó bage zodi honó óroinore hamla goré, cíng tákile 1 minit sára adá gonthá óile, 5 minit óile mukabela óile gorí fare. Híyano añára gorí no fari fán, héndilla tamam cizottún añárare meherum gorí felaiyé. Hone goijjé? Iínor maze foóila nomboror hát óiye de e Mog zatir. Híya baade etókkal foijjonto 1947 lóti aij foijjonto añára fúni aiyí de Mog kaçahaçi. Asol maze íba Mog kaçahaçi no. Añárar murubbi ókkole hotá dóñr sulat zikká hoiyé hoógoi, Mogor ibá Ruáingga haçahaçi, ibá Mog haçahaçi no, Moge Ruáinggare háitte dé. Bout kisimor planning gorí, bout kisimor bahana gorí, bout kisimor sailbazi gorí, duka diyóre añárar koumore fura fara ke fara, fura sang ke sang, héndilla haçi féille dé asé. Tóile iín hon koume goijjé, military goijjé dé ni? Onora ekkána sinta gorí soó na, añárar Ruáingga koumor murubbi ókkol ehóno zinda asé. Military ye zaiyóre suri loi loiyóre añárar koumore ek cáitta hoñsu haçe fán zogorai diyé, haçi féille dé. Ki nam hoó, bafor samne fuare zogorai der, fuar samne bafore zogorai der, maa bafor samne gura fuaindore oinot mela marer. Military ye goijjé dé ni? Hone goijjé, onora soó. Aijja, añára iín beggún báfi sindi saiyóre, añárattún zettót maze óite fare Allah pake añárar duare kobul goijjé. Allah taala yián añáralla bóli behtor óibo dé, hétolla bóli rasta banai diyé. Yián ki? Soó, aijja añárar Ruáingga koum sára hítarattún Arkanor zominor maze hítar théng raki no fare dé héndilla hálot ói zargói. Yáni añárar Ruáingga koumor beci sókto bábe zorurot fori giyé gói. Iín beggún Allah taalar hékmot, Allah taalar hókum. Bihar hoiddé onora cáyed no buzór falla, India Bihar ekkán district asé, ar entú Nepal asé. Iín héçiyar maincór loiyóre same to same siyara surot, mani, Chinese cókol eriya. Tóile ítara bedórmi manúic, hár surotor maze hítara musolmanolla bóli dilor maze bugos rakíbo. Toi zettót maze añára komzur ói giyé gói, tóile añárar uore bout kisimor planning gorí, honó thaimor maze military loi mili planning gorí, honó thaimor maze hítara nize baze era farailla thiya miliyóre planning gorí, añárar koumore kotole am ókkol goijjé. Ekbar no, barbar goijjé. Eén goitte goitte añárar Ruáingga koum ekkubare buzdil, mani, dhorai zaigói dé héndilla, behimmot, mani himmot sára, ar añárar zehen gulami, añárar zehen aiyé eçé betailla ói giyé gói, solo entú dai giyói, añárar demak, añárar zehen héndilla boni giyé. Hétolla bóli ahér añára insán, Allah pake añárare banaiyé dé, ódode uggúa insánor bútore zaá kessú asé, biya kessú diyé, akol diyé, demak diyé. Allah taalaye añárare aró zahiri nozoró asé, demakor nozoró asé. Demakor nozor zibá asé, ibá bicí tez. Yahudi 50 bosór agoró, ki nam hoó, calculation goríyore dekí feli fare. Baade soli giyé gói de zeto bosór óibo gói, demakor nozor loiyóre onora báfi soó. Hontará añárar uore zulum goijjé dé, hontará añárar uore kotole am ókkol goijjé dé. Military fottí ekkán decór maze asé. Hítara goni rakí faijjé dé héndilla, gonar maze asé dé héndilla kessú manúic. Honó decór maze zodi 40 kuthi manúic óile, tóile dec yíanor maze noóile 8 lak, noóile 7 lak, noóile 6 lak. Héddur military táke dé. Tóile ei 40 kuthi manúicor bútore, mane 40 lak no, 40 koror manúicor bútore, 7 lak, 8 lak manúic ki héng gorí zaiyóre, kotole am goríbolla ítarattú hé thaim hoçé, héng gorí fura sang bañdí zaiyóre. Héndilla gorí zailé de ítarattú oinno mikkáttú border uidde zaibói, ducmone hámla gorí decót dó kobza gorí felibó. Toi yián añára onorattún báfi sindi saiyóre, añárattún zodi honikar sát diya foredde óile, hár sát diya foribó, yián yakinan ódode añárar Rohingya koumor zin niki boro boro ókkol asé, hátiyar party ók ba siyasi levelor manúic ók, ítara becók behétor buzé. Añára to híyanor maze ektelafat no gorón sai, yián óiye de buzordaror hotá ar yián. Ar am tor uore añára onora hodún sadaron pablik hísafe, añárattún añárar mazi, añárar itihas eriya, híyanore báfi saiyóre, e duwa ducmon, e duwa ducmonottú hontará añárare bicí zulum goijjé, ehóno gorát asé. Añárattún híin saiyóre, ziyattór maze ehón wokto aiccé, tóile añárattún honikalla miliyóre zodi añára hítarar loire mukabela gorí faridde óile, thokkor loi faridde óile, ze ducmonnái añárare bicí hóti goijjé, ar ze ducmonnán niki honó Background nai, thíkana nai, lessíra. Tóile híin sáat don mani añára dhoóñr bekufai goijjúm. Yían añárattún buzí faron sa. Onorá só, yar age hítara farat aiyóre, tarár bafor dinna zagar dóil, tarár ki nam hoó bafor dinna hókumotor dóil, zoonor maze luwai roiyé dé decór bagi sur ókkol. Híin aiyóre añára Rohingya zatire zaré mone hoó bañdí loi zargói. Loi zaiyóre taráttu ze mone hoó sáñza der. Zaré mone hoó héçe zagar maze dóriyóre fiçiyóre none giya gorí felar, adár diya gorí felar. Toi iín beggún dekíyore ziyattór maze ya saf forer. Tóile añára Rohingya koumor loiyóre zodi gom kúaladde óile añára Rohingya koum foórai kittó zaiba goi? Ebbere kissú din age goijjé dé híin odde añárattú zodi foórai zargói dé óile tóile añára hondilla maincór bútore cúmar óiyum. Hétolla bóli añárattún beci zorurot. Ar dusára hotá yíano onorá andaza lagai faribá. Añárar koum musolman. Añára musolmanoré aijja etó bosór baade kiyólla hítarattún monot foijjé, zorurot foijjé. Yían to Allar hékmot. Ekkán planning bondaye goré, ekkán planning Allaye goré. Allah taalar planning bondaye planning goré dé híinottún aró ala dorojar, híinottún aró behtor. Tóile iín beggún Allattú ektiyaror maze asé, Allattún, Allar hókum monzur óiye, hétolla. Aijja hítarattún añárar none tuwai tuwai basi basiyóre añárar none ki nam hoó, tamam sóhulot óti, tamam takot óti beggún hítarattún diya forer. Hálot ot híyan dahá zar. Tóile añárattún ehónor thaimor maze ziíne niki bicí hóti goijjé, hákikotor maze hítara bicí komzur, hítarar honó station nai, hítarar honó background nai, mani les nai hítarar. Tóile añárattún híinor sáat nodiyóre, zará niki background mozbut asé, hítarar sáat donnán behtor óibo. Age zaiyóre Allah taalaye zorur noóile hítararé añárar gulam banai dibo, noóile Allah taalaye hítararé lazem hótom goríbo. Yían Allah pakor fésala, hók hoóde híyan kaim tákibo, batil hoóde híyan hótom ói zagói foribó. Hétolla bóli añára onorá ekhtalafi hotábattára nohoiyóre bicíttú bicí Allah taalar hañsé dua gorí. Huzur sallallahu alaihi wasallame ziyóttor maze Abu Jahil adde Hozorot Umar roziyallahu taala anhu Allar nobir loiyóre ducmonir maze lagi gilgói. Hé thaimor maze Allar nobi dua goijjé, ze hénor maze duizonottú ekzonoré mani Allar nobir sáti banai dibálla bóli héndilla guman rakí dua goijjé, Allah taalaye duizonottú ekzonoré kobul goijjé. Honnúa? Hozorot Umar roziyallahu taala anhu. Ar Abu Jahil bodkismot, bodnasibi, e bura hálotor maze duniyattún, e bodnosib loiyóre duniyattún gelgói diriya. Tóile iínottún añára bohút kissú sobok cíkon sa. Cíkiyóre añárattún ehón añára Rohingya koumor uore ze hálot aiccé, añára Rohingya koumor ziín niki matá ókkol asé eriya zar zar ze ze lainot asé, tará ziín fésala gorér híinor maze baki ziín niki nizor zati motolob loiyóre koumor bazaror maze nizor mamalat ókkol etókkol gorí aiccé, hítara ektelaf nogoron sa, yían behétor óibo age zaiyóre. Noóile óito fare iíne tuáñralla bóli age zaiyóre bicí bura anjam foida gorit fare. Ar onora hálot yián saiyóre andaza lago, international hóbor ókkol onora rakó né no rakó hoito no fari. Añára ziyóttor maze eçé social media maze ham gorir, kissú kissú international hóboror hikká yó nozor rakí. Duniyair maze boro boro musolmanor ducmon ókkol accíl de hítara bicí powerful, bicí boro boro dec ókkol, hususan onora Russia de China dóro. Hítara ehón musolmanore bicí torji der military difai mamalar maze. Kiyólla hítara dehédde musolmanor loi zodi añára bokkor sokkor gorídde óile, musolmanor loi zodi añára ducmonir rasta ektiyar gorídde óile, tóile añárar borbadi sára honó kissú nái, híyan hítara buzí faijjé. Chainate musolman loiyóre ducmoni no goríyore buzí faijjé, lekin Raciyaye musolmanor loiyóre ducmoni goríyore bout kissú cesta gorí saiyé. Ahérottú Raciyar Soviet Union hoiyóre zibá uggúa niki Union accíl eriya, United accíl, hín beggín báñgi giyé goi. Kiyólla báñgi giyé goi de? Musolman loiyóre tokkor loiyé de hétolla. Tóile ziníc iín dekíyore hítara buzí faijjé, Tóile añára, ehón añárar Ruáingar uore ze hálot aiccé, yián ítara musolman loire thokkor loiyé dé. Sóore boore ítararé honíkka targib diyé dé óibo, duniyar powerful mullukor bútottún, ki musolmanor loiyóre ar uldha sidha no goijjó, ehón bokto aiccé dé musolman loi mili zuli solibar. Hétolla buli añára onoráttu ciz ín buzí sindi saiyóre, akser yián targib diya zadde, hás gorí añárar koumor bútore motolobi manúic asé, koum bese de manúic asé, otóba no buzí hotá hoódde manúic asé. Ehónor hálot, hususan ARSA ye ziyán niki rasta ektiyar gorédde yián alamot ókkol onorá dehór. Zinis yiánor maze ektelafi hotá ókkol hoódde yián. Yá baade uggúa hókumotor ducmon ar beiman koum, añárar uore sobse beci zulum goijjé dé koum, añárar maa boinaindóre beca beci rep adde onnai ókkol goijjé dé koum, e Mog zati ín. Ín keéngorí añárálla buli behétor óit fare? Aijja zorurot foijjé buli añáráre matái loi zaiyóre, héçe yó dé ek kinara loi zaiyóre goddana sese mari mari yó dé ítarar ham gorábar deri. Añárattú kiyólla híinor sát diya forer? Yián onorá beca beci báfi sindi saiyóre, hondilla añárattún surate hál ektiyar gorá foribó dé, honnán ki goillé behétor óibo dé yián bolke. Ehón toó Allar rahmote fottí ekkán góror maze beci issá alem ókkoló asé, ene foraleka manúic ókkoló asé, beggínottún permission loiyóre, mocuwara loiyóre, héndilla goríyore faisala goronnán behétor óibo. Añára Ruáingga zati yián no buijjó, añára héndilla tákile aró hoek házar bosór basi táki faijjum buli. Asolor maze héen no. Moot hoóde yián eéno aibó, eéno aibó. Añára mani ze hálotot así, ikká tákile cánti faiyum falla, yián beca beci búl hotá, búl héyal óibo. Añárar uore toó mosibot aiyóre duniyair maze zedún Allar bonda insán zati asé, zeto dórmor óibo goi, zulum óiye dé héçe uttore. Duniyar insánor itihásor maze añárar Ruáingga zatir uore beggúnottún aró beci onnai adde zulum ókkol óiye. Tóile añárattún ar cántir acá gorá no forer, añárattún ar hoek bosór zinda táki faijjum dé híyanor acá gorá no forer. Bolke añárattún añárar kamiyabi hondilla gorí faiyum dé, híyan onorá buzí faror. Hámaka añárattún hátthéng lara foribó. Incáalla añárar kamiyabi añára faiyum. Zettót maze añárar hók añára azadir sáte fai zaiyum dé, hétte na añára ín beggín sinta gorí faijjum. E hálotor maze añárar honó háir nái, hétolla buli añárattún sát uinore donsa, zinor mustakbil ar zinor beggúnor mozbut asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.